Twasemani amang'ana buya. Inche timbwati na problem na aba MCA baria bagokora egasi engiya ekiagera buna gwatebire omochimi ogeto, nigo abatang'ani ase amang'ana ya obasayi. Na intwe ntori kogoka ekero tokorangeria omose omogavana Nairobi otoe obosooku. Gose inwe nkorora more buya? Onde taiyo okorora buya. Ekero tokorangeria omogavana Nairobi, oika Nairobi, Ototebie ng'a gagoikaransa, orege egechara ase omonto ore obisi, omotebie ng'a rero nyigwete enchara, omosara one nyomente mara sita, ng'akanwe siringi milioni sita na nusu. Aye namang'ana amaya? Eki ntori kogoka abaonere bw'emisia eye. Na iga ekero abanto bagotomwa korwa anti corruption, bagocha, bagotubora bagoika ere epayslip, Ribaga agwenerete kobwata oirwe kotini, naende batebe ng'a tiga mbochokanie gochia magega iga, ng'iranie chibesa echi ng'ora igo, inche montige ng'enderere negasi. Eyio ntogokigwe? Okong'u omogeni inche timbwati shida nomogabane. Eproblem tobwate nkeri ng'a totagete arende chibesa chiria togotoma ase ecounty. Eyio nere abananchi banyare bakore ki? Batagete. Nainwe aba MCA, momanyete ekatiba yaito buna egoteba. Ekero omoshimiwa okorokwa Monda agenda aria bosongo, agasaba chibesa amanye korika omwana. Abaemusie baito barosia emotion buya eyominto nyamira, egatiira korwa Kisii egacha Nairobi, tokanacha ekina buna abaseneta. Na inche echallenge yoka nkobaa omoshimiwa Nyabaro, omoshimiwa Nyamira, omoshimiwa Ogeto. Onye ebinto biasarekire.